Bankada opozisaun ezije governu, liuliu órgaun judisiáriu Timor-Leste, atu kombate korrupsaun iha rai-laran. Deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, hato'o ezijénsia ne'e liga ho Loron Mundiál Anti-Korrupsaun ne'ebé monu iha loron 9 fulan Dezembru kada tinan. Atu kombate korrupsaun iha Timor-Leste, presiza ema hotu nia boa vontade no boa fé hodi enkoraja órgaun judisiária sira, hanesan KAK, PDHJ, Ministériu Públiku, inklui tribunál, atu servisu maka'as, identifika autór ba korruptór sira hodi prosesa tuir dalan legál. Atu hatete katak ba Timor, buat ida korrupsaun ne'e di'ak liu hamutuk ita kombate. Oinsá atu kombate, ne'e presiza ita hotu nia boa vontade, boa fé, hodi enkoraja órgaun judisiáriu sira, mak saida de'it, PDHJ, Komisaun Anti-Korrupsaun, Ministériu Públiku, Tribunál, atu nune'e bele hamutuk hodi identifika dezafiu, lakunas no problemas sira ne'ebé mosu iha tratamentu ka uzu orsamentu Estadu ba hala'o dezenvolvimentu, espesialmente ba infraestruturas. No osan ida ne'ebé importante mós maka tenke haree mak subvenções do partido. I husu mós CNE atu kontrola sasán ne'e halo didi'ak, oinsá instrumentu polítiku sira ne'ebé hetan subvensaun partidu ne'e atu uza orsamentu ne'e tuir dalan ne'ebé mak iha tiha ona. Tanba Estadu, kuandu hakarak minimiza ka hamenus korrupsaun iha nasaun ida, presiza ema hotu hamutuk hodi enkoraja órgaun judisiáriu sira atu haree ba asuntu sira-ne'e, nune'e hamutuk ita bele hamenus korrupsaun. Ne'e importante. Nune'e, hanesan reprezentante povu, nia husu ba servidór Estadu tomak aproveita halo reflesaun ba Loron Mundiál Anti-Korrupsaun ne'e, atu ba futuru labele komete no viola regra sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.